Joto no phaikam Kubo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Tini yo ni chung khupo the thaisuh khnalai yag naima rao le bo sei. Miya Kanchanpur Sub Zonal Agriculture Department ni deing yo beneficiary rao no power weeder spray machine tarpaulin baoh yag ha. Aro baoh yag thing yo TTAADC ni EM Bromnang Baba Ranjan Reang bung pho no thanng ye mai yag sing ha. Agri department ni moite wo keha distribution program ha. Bo distribution program wo chini item khe tarpaulin tong ou, sprayer machine tong ou, erpore power weeder tong ou. Power weeder 34 nos, sudu north zone o. Erpore nini sprayer machine khe 172 total in north. Abo dei khe chini tarpaulin tong ou, prai 100 ta chini tarpaulin tong ou. Abo dei khe chung tini yo chini jang ni beneficiary rao no chung brang ni kaham khe khenai bai ye brang ni krisi kaso samung tre farmers farming khe tini tre development ni bai ye chung brang no bodei khe chung distribute khe tong ou. Tini yo chung ro zonal office o phai ye chung joto no beneficiary rao no ri no bodei khe taoh chung chini, kono chini PO principal officer, agriculture ni bai khe chini jang assistant rao khe tong ou, abo dei khe chini SA, Superintendent of Agriculture, Kanchanpur, bo joto ni present no chung tini yo public rao no, chini beneficiary rao no, bo manoi rao hand over khe, abo ni program se tini yo. Mane, tre kau ang sanai ya. Sir, tai kisa simo, o beneficiary rao, obo bo bahai khe man, rang, bo bwswk rok rinani nang? Boro to nini tong ou, jemon ta chung power tiller rao hing khe to subsidy mari ou. Sei rokom bo subsidy kisu kisu item o tong ou. Jemon sprayer machine chini ADC ni hoite chung 3500 chung ri ou, baki bo rate tong ou prai amount 5000 moto, 4000 something phai khna. Khe abo dei khe nini power weeder tong ou, aboro to 60,000 chung subsidy ri ou, ADC ni torof, abo dei khe brang no beneficiary rao no chung ri ou. Hambai. Ekta photo, photo, photo se khai.